Masih kita membaca kitab Tangga Pelajaran Ibadah sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih, mandi. Jadi masuk masalah yang berkaitan dengan mandi wajib. Semalam sudah selesai pembahasan tentang masalah wudu, rukunnya dan pembatal, maka sudah kita selesaikan. Di malam yang berbahagia ini kita masuk kepada masalah mandi wajib. Mandi, apa pengertiannya? Ialah mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu, itu adalah mandi. Jadi umum nih, mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niatan tertentu. Bila niatnya mandi wajib, ngarannya mandi wajib. Bila niatnya mandi sunnah, berarti ngarannya mandi sunnah. Bila kada bani niatan, jarabah bahari, ngarannya mandi itik japun. Nah, itu kada bani niatan. Ngujung taruh sehingga ada mau tontong, jadi jarabah mandi itu macam-macam. Nah, bila nya kada bani niatan, ya kayak itik japun ya mandi. Nah, mandi sehari pang selain mandi menghilangkan kotoran, mandi menghilangkan bau awak, dapat pahala sunnah. Nah, dapat pahala sunnah karena termasuk daripada khisalul fitrah ngarannya. Khisalul fitrah itu macam-macam, apa ngarannya, macam-macam kebiasaan tabiat manusia itu ketujuh bersih. Salah satunya itu mandi. Nah. Jadi sebab-sebab yang mewajibkan mandi ini, penyebab wajib bagi seseorang mandi bila ada 5 sebab ini, hukumnya wajib. Yang pertama, keluar mani dengan sebab bermimpi atau lainnya. Pokoknya bila keluar sperma, wajib bagi seseorang itu mandi. Nah, amun inya misalnya bangun guring timbul di tapih ada bekas mani, nah maka mandi wajib juga. Nah, tapi amunnya ada di tapih kita sesuatu yang meragukan, ini mani kadakah mau juga, kada ada berasa apa-apa, lain berasa macam-macam udah. Nah, misalnya guring saurangan, misalnya ada bebini belum. Ini rata-rata bebini bang udah nih, kalau belum leh udah. Kalau kowe udah leh. Belum 2 kali nih. Nah, Pan, sebelum mah, oh kira tuh belum 2 kali itu. Jadi amunnya misalnya nih kita guring saurangan misalnya, kemudian ada basah katuna. Tapi kita ini ada ragu entah mani entah kada. Nah, maka boleh memilih di antara 2. Bila pian jadikan mandi wajib. Bila pian jadikan kada, maka kada. Atau misalnya ada di sebuah tempat guringnya beberapa orang tapi kada ada nama akunya. Misalnya pian guring di sebuah tempat, misalnya di kasur bertiga bakawan guring, subuh ada basah mani. Lain ampun kok aja saya lain ampun kok bertahan kada merasa. Nah, maka kada daya mandi wajib. Cuman nang tahu kalau kowe mau bakulim wajib mandi wajib lah. Kalau kayak misalnya dasar kadada, aku ada tahun, ada alamat, kada merasa apa-apa, jadi saya ada, maka ada mani nih. Nah, anggap mani detu aja nih toh, anggap detu nang keluar mani karena ada nama aku kayak itu. Nah, cuman apabila ini ada tanda-tanda, karena tanda-tanda mani ini kan apa ngarannya macam-macam gitu. Nah, amun dari segi rasa ada taladud ngarannya, indah khurujihi, ada rasa nikmat ketika keluarnya itu mani. Karena jenun pada kan yang keluar ini di dalam kemaluan itu ada 4 macam kan, ada mani, ada madhi, ada wadi, ada kencing. Nah, nang terbiasa keluar itu kencing. Nah, kemudian nang 3 macam ini ada wadi. Wadi ini air, lendir, ya kita pengarannya likat, cuman karuh keluar setelah kencing biasanya atau imbaba angkat barat. Nah, itu ngarannya wadi. Tapi lain wadi wakopoyo itu lain ngarannya nare wadi. Banyu ngarannya wadi. Kemudian yang kedua madhi. Madhi ini keluar setelah sauranis syahwah
atau kita ketika gejolak syahwat keluar cairan berwarna bening, ada karuh, nah maka itu ngarannya madzi. Nah 3 macam itu hukumnya najis, mau madzi, mau wadi, mau kencing, itu 3 macam itu najis. Artinya bila nyata pantuk lawan pakaian atau lawan badan kita wajib disucikan, hanya boleh mengerjakan sembahyang. Kemudian yang keempat itu hukumnya suci, ngarannya mani. Nah, mani tadi jarulun amunnya dari segi rasa ada taladuz indah khurujih, apabila dari segi sifat ada bau, ada warna. Amunnya warna apa ngarannya tahu aja, insyaallah lalakian atau bibinian. Kemudian amun inya bau seperti putih telur atau adunan roti. Nah, itu mani ngarannya lah. Dengan sebab bermimpi atau lainnya, nya bisa ada mimpi, bisa kada. Kemudian yang ketiga bersetubuh meskipun tidak keluar mani. Bersetubuh ini juga mewajibkan kita mandi wajib apabila sudah ra'su zakar atau kepala zakar itu masuk ke dalam apa ngarannya tempat bersetubuh. Bila sudah dimasukkan kepalanya maka wajib mandi wajib meskipun sama-sama kada keluar mani. Nang wajib siapa? Nang lalaki wajib, nang bibini wajib mandi toh. Nah, mandi wajib bila sudah dilakukan bersetubuh. Mon becumbu aja ada apa-apa. Nah, beratnya ada cium-ciuman atau segala macam, maka itu kada mewajibkan mandi. Nah, kemudian yang ketiga berhenti dari haid atau nifas. Ini banyak ada juga orang nambah takun malam bersetubuh jar. Timbul limbah bersetubuh keluar darah, mandi wajib kadakah? Kada mandi wajib. Nah, maka kaina imbah tuntung haid hanyar mandi wajib. 1 kali mandi wajib sudah apa semua anta buat. Ya ada juga lah banyak kayak kadang kan suami istri malam Jumat berhubungan. Timbul pas subuh hendak mandinya berdarah bibinian. Nah, maka bagi bibinian kada mandi wajib. Itu mandi kada nyata aja mandi bebau narai subuh kada mandi awak. Nah, cuman kada boleh berniat mandi wajib karena orang yang dalam keadaan haid atau keadaan nifas haram hukumnya bila berniat mandi wajib karena kada boleh mengerjakan ibadah yang ibadah itu diperlukan niat, maka kada bolehnya berniat mandi wajib, kada boleh karena mandi wajib itu bahagian daripada ibadah. Jadi bilanya berhenti daripada haid atau berhenti daripada nifas maka hendaklah bagi perempuan itu mandi. Kemudian yang keempat beranak. Beranak ini termasuk yang mewajibkan mandi. Meskipun andai kata keluar kada ada darahnya. Nah, kenapa? Karena anak ini termasuk air sperma yang berubah menjadi anak. Nah, sehingga wajib mandi bila ini orang beranak. Meskipun beranaknya sesar umpamanya, kada keluar di tempatnya yang biasa, tetap mandi wajib. Apabila bila ini sudah selesai nifas, karena nifas ini kan yang paling kurang nifas itu artinya lahdah sekejap mata. Tapi kada siapa ngelon belum lah secara nyata bibinian nang imbah beranak tuh kada sama sekali berdarah, kada suah lapian lah. Tetamu di sini kada ada jual Nah, ada orang rata-rata nifas kada ada, jarang kada suah betamuan malahan ulun nah bibinian imbah lahir kada ada keluar darah. Nah, kalau kada ada nifas gitu. Kemudian yang kelima, mati yang bukan mati syahid. Nah, orang mati itu termasuk wajib mandi. Tapi kada wajib mandi seorang pang, mandi seorang jangan mandi lagi, alhamdulillah. Nah, cuman bau gana mandi seorang. Ya kalau pindah kada mati, ada enak mandi seorang nah. Nah, karamat banyak kayak ada nang bisa karamat mandi seorang. Nah, cuman di benua ini ada mandi seorang, lihat dulu kalau buntalan bener ha. Nah, mandi parahnya mandi seorang orang mati yang bukan mati syahid. Karena orang yang mati syahid kada boleh dimandi, haram hukumnya. Haram nggih. Kenapa? Karena darah pakaian yang dibawa oleh orang perang di jalan Allah itu jadi saksi di hari kiamat. Maka kada boleh bagi nang hidup mamandii, maka boleh hanya dikapani dan ditanam, dibungkus lawan darah-darahnya langsung dikuburkan.
kada boleh disembahyangkan, kada boleh dimandi. Kenapa kada boleh disembahyangkan? Karena orang yang kada disucikan kada boleh disembahyangkan. Nah, kada boleh orang nang kada disucikan kada disembahyangkan. Makanya bila hendak sembahyang gaib, misalnya ada mayat nang jauh, kada kawa menuti dengan sesuai syaratnya, kita hendak sembahyang gaib, pastikan dahulu di sana sudah disucikan kadang. Nah, kada disucikan maka sembahyang gaibnya kada sah. Karena sembahyang jenazah harus imbah suci. Kemudian kalau diketahui juga bila nyepian ada bisi keluarga di jauh, kemudian hendak dipindah mematak ke benua, maka salah satu syaratnya harus disucikan dan disembahyangkan di tempat sana. Jangan bawa mbah mati langsung bawa mandi di kampung aja kayaknya aja. Padahal kada boleh lah. Nah, harus pengarahnya dilaksanakan di sana. Hanya pindah ke sini diuburakan. Namun memang ada hajat. Namanya apa? Kada belum sisi pertanyaan belum bang lagi nih. Kemudian apa ngarannya? Ada amalan tadi on sebutakan juga tadi dan ada amalan bagus. Bila ada orang yang membawa jenazah dalam hadis Nabi SAW yang dalam kitab Tazkirul Mustafa ngarannya ada kitab Tazkirul Mustafa di sana ada sebuah hadis Nabi SAW bersabda man qala inda ru'yatil janazah wal maitu fiha, barang siapa yang mengata ini ketika melihat jenazah mayit ada di dalamnya. Ujar Rasulullah, la ilaha illallah al-afi ba'da qudratih, la ilaha illallah al-baqi ba'da fana'i khalqih, la ilaha illallah kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Barang siapa yang mengata ini satu kali ketika melihat keranda jenazah mayit ada di dalamnya, ujar Nabi SAW mengatakan tiga kalimat tadi, ghufira lahu walil maiti waliman hadara indal janazah, diampuni dosa nang mengucapkan, dosa orang yang meninggal, dosa orang nang hadir para jenazah. Tiga macam diajak. Nyaman aja pian punya la ilaha illallah awalnya la ilaha illallah al-afi ba'da qudratih, la ilaha illallah al-baqi ba'da fana'i khalqih, la ilaha illallah kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Dibaca sekali. Bon. Mana catat cakol nih. Kedapa sakol pada tiga beting aja pang nih. Nang sambungannya la ilaha illallahnya apa aja pang lima adek. Nah, Pan. Nah, enak di hendak di HP kan di grup kena. Nah, jadi bila melihat jenazah bacaan itu jangan ada dibaca, udah aja bacaannya. La ilaha illallah al-afi ba'da qudratih, la ilaha illallah al-baqi ba'da fana'i khalqih, la ilaha illallah kullu syai'in halikun illa wajalahul hukmu wa ilaihi turja'un. Di dalam kitab Tazkirul Mustafa, orang yang membaca itu satu kali maka diampuni dosanya, dosa pian diampuni, dosa si mayit diampuni, orang yang hadir berataan diampuni. Jangan bukahan melihat keranda, ada juga bukahan. Aja bila melihat keranda aja pala kes mati aja. Biar kada habis umur pengen kada betah mati, jangan takutan. Cuman mati ini datangnya tiba-tiba, mati itu datangnya tiba-tiba. Kada hadang kita taubat atau kita kada taubat, baik atau kada baik. Mati itu sebuah sesuatu yang wajib bagi manusia. Makanya jar Sayyidina Ali karamallahu wajhah ketika beliau mengatakan innaka maitun wa innahum maitun, itu ujar beliau orang yang paling mulia di permukaan bumi. Allah Ta'ala mengatakan sesungguhnya engkau Muhammad akan meninggal, akan mati, dan mereka akan mati. Itu khusus lawan Nabi Muhammad saja kayak itu, apalagi kita nang Nabi kada, wali kadahan ibaratnya. Nah, cuman hanya umpat mengaji 2-3 kali duduk. Nah, 2 kali 3 duduk aja kayak itu. Nah, Nabi aja pacang meninggal, apalagi kita. Nah, Nabi kita SAW aja pacang meninggal. Apalagi misalnya kita makanya jangan terlalu banyak berkhayal kayak itu. Nah, makanya di dalam agama ini ujian Nabi SAW al-kaisu mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut.
orang pintar, orang cerdas. Ujar Nabi, orang yang bisa mengekang melawan syahwat nafsu, kemudian beramal untuk hari kematian. Nah, kemudian wal ajiz manit taba'a hawah wa tamanna 'alallahil amani. Orang nang mengikuti aluran kehendak syahwatnya, kemudian berangan-angan nang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak mimpi tapi kada beramal. Maka kita harus beramal ibadah. Tapi jeron kita harus tahu juga biki la budda wa biki la nasil. Kami kadang mau harus beramal, tapi amal ini kadang menyampaikan kita ke hadirat Allah. Menyampaikan kita ke hadirat Allah itu pemberian Allah Subhanahu wa taala semata. Nah, jadi urusan mati ini urusan yang penting gitu nah. Jadi jangan sampai kita meninggal kadang membawa agama Islam. Makanya Allah Taala dalam Al-Qur'an kan tawaffani muslima wal hikni bis salihin, wafatkan aku dalam keadaan beragama Islam dan kumpulkan aku dengan orang saleh. Itu doanya Nabi Yusuf. Nah, kada salah doa Nabi Yusuf oleh dalam surah Yusuf, tawaffani muslima wal hikni bis salihin. Kada salah lah doanya Nabi Yusuf dalam Al-Qur'an. Nabi Yusuf aja berdoa tawaffani muslima wal hikni bis salihin. Nah, dikumpulkan dengan orang saleh, mati syahid. Namun mati menuntut ilmu baguslah. Mati menuntut ilmu nih. Ya, mun kita kada kawat tiap waktu menuntut nih. Ya, minimal ada waktu pian kemana misalnya di sini malam Selasa, ada lagi pengajian di lain pian tulak, ada waktu kesempatan pian mengaji, tambahi terus ilmu agama. Ujar Nabi SAW, man mata wa huwa yatlubul ilma liyuhyiya bihal Islam. Tapi harus tahu niatnya lah. Barang siapa yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, tujuannya menghidupkan agama Islam, fabainahu wa bainal anbiya darajatun wahidah, antara inya lawan Nabi levelnya hanya beda 1 derajat. Tapi derajatnya jauh pang lah. Jangan pian kita tahu parak ban kada. Nah, ujar Abdullah bin Abbas, derajat di akhirat itu karena ngarannya 500 tahun. Perjalanan 500 artinya jauh benar. Nah, cuman itu 1 derajat aja perbedaannya. Nah, artinya orang mati dalam keadaan menuntut ilmu itu orang mati nang mulia. Nah, karena kadang-kala kita memastikan terkecuali kita sudah meninggal. Namun sudah meninggal kita tahu toh. Nah, nang amalan kita nang memberi manfaat. Makanya jar orang syair kan wal kabru sundukul amal. Di mana amal kita lihat ketika kita sudah ada masuk ke dalam kubur. Di sanalah diperlihatkan Allah Taala amal ibadah yang kita kerjakan di dunia. Nah, maka jangan terlena dengan dengan sesuatu itu kadang-kadang menipu kita. Nah, tertipu kita. Nah, munnya masuk surga aja kan, makanya ilmu mantik itu bagus tahu, tapi kadang-kadang ilmu mantik itu bisa menyesatkan orang. Contohnya kayak ini, munnya kita memang takdir masuk surga aja, biar kada beribadah masuk surga aja toh. Itu di mana pian mengambil sanatnya nih toh? Adakah sanatnya sampai ke Rasulullah nang kayak itu? Mun kada Rasulullah kada menurunkan amalan yang digawi oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ataupun pian misalnya siapa ada nambah takon sama jar bila inya mengaji jar ngarannya nang wahdatul wujud wahdatul af'al jar kita masihlah duduk di makam syariat. Munnya masih pian beakal, masih duit hijau, habang aja masih duit, wajib ada boleh tinggalkan, karena syariat ini kada boleh dilepas bila orang itu masih beakal, balik beakal itu di pundak pian syariat sampai pian mati, kada boleh ditinggalkan. Napa nang pokok syariat yaitu sembahyang 5 waktu, itu pokok syariat, kada boleh ditinggalkan semasa akal pian masih hidup. Nah, Nabi kita Muhammad SAW pesan sidin terakhir ketika beliau hendak meninggal, as-salah, sembahyang ngati sembahyang. Nah, makanya ketika bilang no guru nang tuha guru wasiati ulun hendak bulik jar sidin at-taqwa fisir wal alan. Takwa bila ikam sorangan dan di tengah orang banyak. Ini kita kadang tengah orang banyak, masya Allah rapi penampilan segala macam, udah nyorangan, nah sekandaknya lagi ada aja orang melihat aja. Nah, padahal kan disitulah nilai kita di hadapan Tuhan. Kita hendak menilai kita di mana nih diri kita, pasrahkan kita sorangan, itu nilai kita. Bila kita masih bagus, kita ini memang
pengaruhnya orangnya naib, itulah nilai kita di hadapan Allah, kita orang baik. Nah, tapi mulanya kita di hadapan orang banyak aja, membual aja ngarannya nih toh. Oh, pandir Masya Allah, tapi di dalamnya kada sesuai lawan nang dipandirakan. Kembali kita pembahasan fikih lah. Jadi 5 macam tadi, bila ada di dalam diri kita, wajib bagi kita melaksanakan mandi wajib yang selagi akan datang, tata cara dan sunnah-sunnah yang berhubungan dengan mandi wajib. Wallahu ta'ala a'lam. Adakah yang nanti? Habis sudah leh? Ayat atau enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di dzalik tafarruqan ma'suma. Wala taj'al minna wala min ahlina wala mimman wara'ina syakiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.